A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo yiem longx nyei fai? Hnamv jienv mbuo dauh dauh se yiem longx nyei, yie ganh yaac se yiem longx nyei oc. Laengz zingh Ziouv bun mbuo ih hnoi aengx duqv daaih yiem naaiv oc, bun mbuo aengx duqv hoqc taux Ziouv nyei waac. Jangx jienv gorngv Ziouv bun mbuo maaih cong-mengh, Ziouv ganh bun mbuo maaih hnyouv maaih mba'nziu. Camv nyungc mbuo ganh oix zuqc hnamv, oix zuqc hnamv taux gauh longc, hnamv taux nqoi. Nyungc-nyungc mbuo zuqc bun nqoi, mbuo cingx daaih mv hoic zuqc mbuo ganh orqc. Weic zuqc Ziouv oix bun mbuo laaix naaiv baamh gen nyei jauv nzauh kouv jiex ndaangc. Ih hnoi mbuo hoqc taux deix ndo waac hoqc muangx waac nyei jauv orqc, hoqc muangx mienh muangx waac fai mbuoqc mienh orqc. Aav dangh jiex ndaangc mbuo gorngv taux ih hnoi nyei jauv nor, mbuo beiv joux Janx-Kaeqv waac caux mbuo Mienh nyei waac. Janx-Kaeqv gorngv i seuv. I seuv naaic mbuo gorngv yietc setv aqv. Yietc setv fai nduqc nyungc setv hnangv. Maaih yietc nyungc fai i nyungc, mv baac se gorngv nduqc nyungc setv nyei se mv maaih biangh, mv maaih ganh nyungc setv daaih zorpc wuov nyungc orqc. Naaiv mbuo gorngv yietc setv, i seuv. Mienh muoz-doic aac, dangh mbuo juangc jienv muangx diuh nzung ndaangc oc. Liuz dangh mbuo manc-manc aengx daux nqaang daaih gorngv taux ih hnoi nyei jauv. Yie kaux Yesu, yie nyei hnyouv gengh maaih baengh orn. Yesu zoux gorn, Yesu zoux sen mueiz wuov dauh. Yie maiv youc nzauh, yie daux gaux Ziouv tengx orn hnyouv. Yesu zoux Ziouv, ninh ziouc goux longx yie taux daauh. Yie duqv kaux Ziouv nyei domh en, Ziouv ceix en bun yie baengh orn. Lungh muonz hmuangx bueix mueiz yaac njormh, jiez sin daaih henv nyei zoux gong. Yie kaux Yesu, yie nyei hnyouv gengh maaih njien-youh. Yesu zoux Ziouv, Yesu zoux njoux maengc wuom-zingh. Giduc Yesu, Ziouv yaac dongh njoux maengc gorn-nyuonh. Ziouv mbuox lingh wuonh bun mbuo nzuonx duqv taux tin-dorngh. Yie duqv benx Tin-Hungh naamh nyouz, zuqc fioux yie nyei hnyouv cing-nzengc. Ziepc zuoqv hnyouv nyei buoqc zaangc ninh, fu-sux ninh mingh taux yietc liuz. Yie kaux Yesu, yie nyei hnyouv gengh maaih baengh orn. Yesu zoux gorn, Yesu zoux sen mueiz wuov dauh. Yie maiv youc nzauh, yie daux gaux Ziouv tengx orn hnyouv. Yesu zoux Ziouv, ninh ziouc goux longx yie taux daauh. Ziouv nyei domh en. Ziouv ceix en bun yie baengh orn, lungh muonz hmuangx bueix mueiz yaac njormh, jiez sin daaih henv nyei zoux gong. Yie kaux Yesu, yie nyei hnyouv gengh maaih njien-youh. Yesu zoux Ziouv, Yesu zoux Njoux Maengc Wuom Zingh. Giduc Yesu, Ziouv yaac dongh Njoux Maengc gorn nyuonh. Njoux mbuo lingh wuonh, bun mbuo nzuonx duqv taux tin-dorngh. Yie duqv benx Tin-Hungh naamh nyouz, zuqc fioux yie nyei hnyouv cing-nzengc, ziepc zuoqv hnyouv nyei buoqc zaangc ninh, fu-sux ninh mingh taux yietc liuz. Mienh muoz-doic, mbuo muangx baac nzung liuz, mbuo gorngv taux mbuo mienh oix zuqc hoqc muangx waac, hoqc muangx ndaangc wuov nyungc oc. Mbuo mienh gorngv waac nyei ziangh hoc naaic, se gorngv mbuo mv gorngv, mienh yaac mv jangx taux, fai mienh mv gorngv taux naaic, mbuo yaac mv jangx taux. Da'faanh yietv haiz mienh gorngv taux m'nyungc sic, gorngv taux m'kang jauv, fai gorngv taux wuov bung ndau, mbuo ziouc liemh zeih aengx jangx taux gorngv, O, yie mv baac buangh jiex nyei niaa. O, yie mv baac zinh ndaangc hnangv nor hnangv nor nor. Mbuo zinh ndaangc mv muangx mienh oc, mv muangx mienh gorngv dorng, mienh zungv gorngv maiv gaengh setv. Mbuo ziouc liemh zeih gorngv mbuo nyei oc, liemh zeih camv daaih zorqv mbuo nyei gorngv jienv mingh. Se gorngv mbuo mv muangx mienh, mbuo yaac gorngv mbuo nyei, mienh yaac gorngv gaengh dorng. Meih yaac gorngv, yie yaac gorngv. Mv nzunc nor coqv-coqv nyei muangx mv hiuv aqv. Mbuo mienh oix zuqc hoqc muangx waac. Muangx waac se yie muangx mienh gorngv taux haaix, yie jangx taux mv nyei jauv taux haaix, mv baac mv benx haaix nyungc. Jangx jienv liuz liouh jienv muangx jienv mienh ndaangc, aav dangh maaih maanc gorngv mbuo nyei jauv. Duqv gorngv yaac gorngv, mv gorngv se zuov diuh nzunc gorngv yaac mv zaih. Mv baac mbuo mienh mv nangc oix gorngv. Beiv hnangv ndo waac, mbuo caangh laangh nyei ziangh hoc, maaih deix mbuo yiem jiu-baang la'baaix tangh gu'nyuoz caangh laangh, maaih deix mbuo nyei laangz gapv zunv caangh laangh, dorh wuov dauh gorngv, Mbuo hnangv haaix nor hnamv? Oix nyei fai mv oix? Mv maaih yietc dauh ko lo, mv maaih yietc dauh maaih doic gorngv, gorngv oix nyei fai maiv oix. Mv baac aav dangh ninh mbuo ganh yiem ga'ndiev, mbuo caux mbuo nziaauc doic, caux mbuo nitv fatv nyei, zueiz fatv mbuo wuov deix mienh, gorngv waac-sapv, meih gorngv yie gorngv, gorngv mingh gorngv daaih, njemc mingh njemc daaih nor, nzunc yietc zungv mienh za'naaic naaic gorngv, meih gorngv joux yie gorngv joux, za'naaic mbiouh daaih mbiouh nyei, muangx mv hiuv aqv. Haaix dauh gorngv nyungc yaac mv hiuv. Se gorngv mbuo hoqc muangx waac nor, mv maaih nyungc sic cuotv daaih. Haaix dauh maaih haaix nyungc oix gorngv za'gengh souv jiez daaih fai za'naaic mbuo ganh zuov mienh sekv liuz mbuo ganh gorngv, gorngv daaih maaih paaix mengh nyei, gorngv daaih maaih yietc nyeic nyei wuov nyungc waac. Oix zuqc hnangv nor hoqc zoux. Mv zeiz nor mbuo mienh nzengc-nzengc camv. Mbuo muangx mienh gorngv waac naaic mbuo mv muangx dorng aqv, mbuo zuqc aengx gorngv jienv mbuo nyei mingh aqv. Se gorngv mbuo mv hoqc muangx waac nor, yiem biauv fu'jueiv yaac mv hiuv duqv muangx waac. Auv-nqox doic yaac mv hiuv duqv muangx waac. Domh mienh yaac mv hiuv duqv muangx waac. Dangh fu'jueiv yaac fih hnangv nyei. Mbuo zuqc hoqc muangx. Da'faanh aa maa gorngv jienv, ganh dauh duqv gaengh gorngv. Fai da'faanh aa die gorngv jienv, ganh dauh yaac duqv gaengh ko lo. Liuz da'faanh fu'jueiv gorngv, mbuo yaac duqv gaengh ko lo, sekv-sekv nyei muangx ndaangc. Maaih haaix nyungc bun ninh gorngv setv ndaangc liuz mbuo cingx daaih maaih maanc gorngv. Mienh gorngv gaengh dorng, mbuo zuqc zuov ndaangc duqv gaengh huaang fai caangv jienv gorngv oc. Muangx mienh gorngv setv gorngv dorng liuz, mienh gorngv jauv nzengc aqv. Nzunc nor mbuo ziouc gorngv mbuo nyei aqv. Mbuo muangx dangh mienh ziangx mingh. Aav dangh mienh setv liuz mbuo gorngv yaac maaih mienh muangx mbuo. Gorngv wuov dauh yaac oix muangx mbuo. Mv baac se gorngv mbuo caangv jienv gorngv nor, mv maaih haaix dauh muangx haaix dauh. Nzunc baav naaic, mbuo nzaeng jaax naaic laaix mbuo mv muangx mienh aqv. Yietv jiez gorn gorngv daaih mbuo muangx jienv hnangv bungx ndau nor, mbuo ziangh naaic cai gorngv zeiz aqv nor, mbuo ziouc dingc ziangx nzengc. Liuz mbuo ziouc dau ni, mbuo ziouc liemh zeih norm hoc mbuo mv zuov aqv. Mbuo ziouc ziex joux ziex joux nyei gorngv ninh aqv. Mv baac ninh nyei waac zungv gorngv gaengh setv. Maaih deix setv daaih zungv hnangv mbuo hnamv wuov nor. Mienh gorngv taux haaix nyungc yaac baac, mbuo gengh zuqc zuov jienv zuqc gaanv jienv gorngv. Mienh mv gaengh ziangx mbuo mv dungx huaang jienv gorngv oc, huaang jienv hemx. Nzunc baav mbuo hemx ndaangc, mbuo dingc mienh zoux dorngc ndaangc. Muangx waaic fih hnangv nyei. Mbuo mv zeiz gorngv muangx yietc laanh mienh gorngv liuz fai muangx yietc bung gorngv liuz mbuo ziouc gorngv, Ov, naaic zeiz hnangv nor aqv. Mbuo ziouc zorqv mienh nyei sic daaih mbuo ganh dunx aqv. Gengh zien mbuo zuqc muangx i bung oc. I bung muangx nyei mienh cingx daaih haih zoux mbu'ndongx mienh. Gorngv muangx nduqc bung fai muangx yietc laanh nyei waac nor, mbuo zoux mienh mbuo za'naaic zoux pien mi'aqv, zoux daaih maiv ziangx maiv yuonh aqv oc. Muangx liuz mbuo zuqc hnamv, hnamv liuz mbuo zuqc mangc gaax hnangv deix nor zoux. Muangx liuz, corng liuz, hnamv liuz, aengx i bung zungv muangx dangh liuz mbuo ziouc gauh hiuv duqv sic zien. Mv zeiz nor mbuo haih zoux dorngc ziex nyungc sic weic zuqc mbuo caangv jienv gorngv, caangv jienv dingc. Nzunc baav mbuo duqv gorngv ndaangc fai gaanv jienv siepv nyei gorngv liuz, mv baac mv zeiz gorngv za'gengh horpc nzengc oc. Nzunc baav zungv haih gorngv dorngc nyei. Mienh gorngv jienv waac nyei ziangh hoc, mbuo nzengc dangh mbuo la'kuqv mbuo nyei. Haiz mienh yie gorngv taux naaiv, yie ziouc ziex camv gorngv nyei jauv aqv. Zanc-zanc hnangv nor zoux nor, ziouc bun gorngv jienv waac wuov dauh yaac kouv. Haaix dauh muangx jienv mbuox nyei mienh yaac kouv. Mbuo muangx waac nyei mienh aah, mbuo zuqc haih corngh, weic zuqc ih jaax hnoi naaic waac camv, mienh camv, waac camv. Mv daan mienh aqv, daaih aengx maaih janx. Muoz-doic yaac i bung muoz-doic. Domh mienh nyei i bung muoz-doic, aav dangh mbuo nyei die maa nyei muoz-doic, ong-gux nyei muoz-doic, aav dangh mbuo ganh nyei muoz-doic. Za'gengh camv gau oc. Hnangv naaic nor, mbuo oix zuqc haih muangx haih corngh. Liuz Ging-Sou hnangv deix nor mbuox mbuo. Ging-Sou gorngv, Meih mbuo oix zuqc hiuv dauh dauh oix zuqc siepv-siepv nyei muangx, yaac maiv dungx zoux nzuih siepv, yaac maiv dungx qiex jiez siepv, weic zuqc mienh qiex jiez maiv haih zoux maiv cuotv Tin-Hungh horpc haic nyei za'eix. Mienh muoz-doic, Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, mbuo yietc zungv sienx Ziouv nyei mienh fai yietc zungv baamh mienh oix zuqc hiuv yietc nyungc se, mbuo oix zuqc muangx waac, hoqc muangx waac, hoqc muangx siepv nyei, siepv-siepv nyei muangx aqv. Mv baac mv dungx zoux nzuih siepv. Mv baac ih zanc mbuo buatc mienh hnangv deix nor, jiez gorn muangx i joux mienh hnangv nzunc hnangv, mbuo ganh naaiv daaih biei-bieiv nyei daanc mingh aqv. Mbuo zungv muangx mv dorng. Gaanv jienv gorngv, gaanv jienv lorz waac daaih ndapv mienh. Se gorngv mienh yie gorngv taux mbuo nyei jauv, gorngv taux zuqc mv dien baqv zuqc deix mbuo nor, mbuo mv oix bun mienh aengx gorngv jienv mingh nor, mbuo ziouc lorz ganh nyungc daaih wuov gorngv jienv mingh loh, zorqv mienh patv gangh mingh, liuz zorqv mbuo nyei jauv gorngv jienv mingh, gorngv daaih bun mienh la'kuqv nzengc dongh mbuo dorngc nyei jauv, dongh mbuo zoux mv horpc nyei. Se gorngv fu'jueiv yiem biauv naaic ninh mv duqv hoqc hiuv gorngv oix zuqc muangx ndaangc nor, ninh ziouc hoqc zoux nzuih siepv, zoux nzuih baengx henv. Maaih deix ziangh hoc fu'jueiv faix nyei ziangh hoc mbuo gorngv taux haaix ninh dau taux wuov. Mbuo a'hneiv haic, gorngv dauh naaic nzuih mbiaangc haic hnangv naaiv hnangv wuov, gorngv waac guai, maiv maaih haaix dauh haih noic duqv ninh, dauh dauh oix zuqc suei ninh. Faix nyei ziangh hoc meih buatc fu'jueiv hnangv nor, nor mbuo buatc nzueic nyei, buatc kuh mangc nyei haic, a'hneiv haic. Dorh daaih ndau gorngv bun mienh camv muangx. Mv baac se gorngv aav dangh ninh cuotv ga'nyiec mingh fai ninh hlo daaih, ninh caux mienh camv nyei ziangh hoc ninh mv muangx waac, mienh gorngv taux haaix ninh dau taux wuov, norm hoc mbuo ziouc baaic hmien aqv. Fu'jueiv faix nyei yiem biauv naaic bun ninh oix zuqc hoqc hiuv muangx mbuo zoux domh mienh nyei waac. Mbuo zoux domh mienh nyei mienh yaac mv zeiz gorngv la'guaih gorngv, maaih hnyouv oix gorngv ziouc gorngv, gorngv-baeqc nduov duqv fu'jueiv muangx mbuo ziouc gorngv-baeqc. Zoux nzuih siepv nyei da'eix zoux nzuih henv nyei caux ninh mbuo nzaeng, gorngv ninh mbuo biei-bieiv nyei hemx ninh mbuo. Aav dangh ninh mbuo aengx zuotc jienv mbuo nyei nyungc zoux. Se gorngv mbuo mv muangx nor, mbuo mv muangx mienh, fu'jueiv yaac mv muangx mbuo. Da'faanh fu'jueiv yiem biauv hiuv duqv muangx domh mienh nyei waac, ninh mingh horqc dorngh ninh haih muangx ndo wuov ninh nyei fin-saeng. Aav dangh ninh cuotv mingh zoux gong, ninh haih muangx ninh nyei bieiv. Aav dangh ninh zoux bieiv nyei ziangh hoc, ninh yaac haih gorngv, yaac haih mangc, haih goux, haih gunv duqv njiec mienh. Naaic gorngv mbuo oix zoux kuv bieiv zeiv oc, mbuo benx lingh bieiv naaic, mbuo gorngv waac naaic oix bun mienh muangx mbuo. Se gorngv hnangv nor, jaa-ndaangc dongh mbuo maiv gaengh duqv zoux nyei ziangh hoc, zoux mv gaengh taux kang nyei ziangh hoc, mbuo oix zuqc hoqc muangx mienh. Da'faanh maaih mbuo nyei lingh bieiv gunv mbuo, njaaux mbuo, gorngv haaix nyungc nuqv jauv mbuox mbuo, mbuo oix zuqc muangx, oix zuqc laengz nyunc siouc ninh mbuo mbuox mbuo nyei waac, mbuoqc ninh mbuo gunv mbuo. Da'faanh mbuo mbuoqc ninh mbuo gunv mbuo, dorh mbuo, mbuo benx ndau waac haih gan mienh, haih mbuoqc mienh nyei mienh. Dongh nyungc mienh naaiv nqa'haav hingv se gorngv ninh ganh duqv zoux lingh bieiv nor, ninh yaac haih dorh mienh, mienh yaac oix mbuoqc ninh. Da'baav mienh zungv maiv oix mbuoqc mienh, mv baac kungx oix bun mienh mbuoqc ninh hnangv. Mbuo mv muangx mienh gorngv, mv baac mbuo oix muangx, oix bun mienh muangx mbuo gorngv. Naaiv se zoux daaih nzapc nzor mingh. Gengh zien ei ninh nyei jauv hnangv tei nor mingh nor, mbuo horpc zuqc jiez gorn muangx mienh ndaangc. Liuz deix hnoi, taux ziangh hoc mienh cingx daaih muangx mbuo. Mbuo buatc nyei fai da'baav mienh naaic, mbuo yie gorngv haaix nyungc, oix gorngv dangh ziangx mingh zungv huaang-huaang zaang-zaang nyei gorngv. Nzauh heix dangh ninh mbuo mv maaih ziangh hoc muangx. Gorngv zungv mv gaengh taux yietc buonc, ninh mbuo ziouc siepv gau, ziouc camv jiez daaih zorqv ninh mbuo jauv gorngv jienv mingh mi'aqv. Mv gorngv ninh mbuo jauv nor, ninh mbuo za'gengh zorqv mbuo nyei jauv dingc daaih domh pien mbaiv wuov, zungv haiz mv zeiz aqv, dongh mbuo oix gorngv wuov. Yie oix gorngv nyei naaic ganh nyungc, mv baac meih kungx laaic zoux gorngv yie hnangv nor gorngv hnangv. Nzunc baav mbuo laaix naaiv i hmuangv yaac maaih waac nzaeng, weic zuqc muangx waac mv muangx longx, zorqv mv gaengh duqv waac-dauh waac-jaax, mbuo ziouc naaic caangv ndaangc mi'aqv. Haih zoux bun mbuo maaih fih nzaeng nyei jauv. Liuz mbuo mangc maaih deix fu'jueiv naaic, se gorngv yiem biauv domh mienh mv njaaux ninh mbuo muangx waac nor, cuotv wuov naaiv mingh naaic gorngv hnyouv ninh mbuo mv muangx aqv. Ninh mbuo mv gamh nziex domh mienh. Domh mienh gorngv norm dorngx naaiv mv zoux, norm dorngx hnangv nor hnangv nor, ninh mbuo ziouc baac baac hnangv nor zoux. Mbuo buatc jiex nyei fai? Daamv hlo, daamv longx, zoux daaih za'gengh se haiz, se gorngv benx mbuo fu'jueiv nor mbuo gengh mv nyaangc nyei lorqc, mv baac benx mienh fu'jueiv mbuo mv haih hnangv nor zoux. Fu'jueiv naaic yiem mbuo nyei biauv, mbuo zuqc njaaux ninh mbuo, dorh ninh mbuo, weic nqa'haav hingv ninh mbuo cuotv mingh haih zorpc mienh camv, haih caux mienh camv yiem duqv njiec. Weic zuqc fu'jueiv mv haih yietc liuz caux mbuo yiem zeiz nyei saah. Hlo deix ninh mbuo zuqc cuotv mingh doqc sou, cuotv mingh zoux gong. Ninh mbuo ganh oix zuqc maaih ninh mbuo nyei jaa. Ninh mbuo oix zuqc haih caux mienh camv yiem. Caux mienh yiem duqv njiec, haih caux mienh camv zorpc duqv njiec naaiv benx nyungc longx haic yaac benx ndau waac kuv gong. Da'baav mienh, mbuo nyei fu'jueiv yiem mbuo dorngx, mbuo ganh hnamv, mbuo ganh taaih, mbuo ganh fiouv, mbuo ganh congh, mbuo ganh bouc, bouc taux fu'jueiv zungv waaic mbuo zungv hiuv. Liuz aeqv, mbuo ganh zoux corc mv gaux, mbuo aengx oix bun mienh caux jienv mbuo zoux. Oix mienh hnangv mbuo nor fih hnangv nyei bouc ninh, fih hnangv nyei congh ninh, fih hnangv nyei ceng ninh. Hnangv nor naaiv ninh ga'nyiec nyei mienh mv haih ei lorqc. Liuz mbuo fu'jueiv yaac mv haih yietc liuz maaih mienh hnangv nor ei cuotv liuz meih ganh zoux domh mienh nyei mienh. Hnangv nor nor, gunv fu'jueiv cuotv wuov naaiv mingh, maaih ziangh hoc ninh mbuo heuc nzuonx, maaih ziangh hoc ninh mbuo taux biauv daaih, haiz ninh mbuo gorngv haaix nyungc taux meih nyei normh, meih mv duqv gaengh huaang jienv mingh hemx ninh nyei doic, fai huaang jienv mingh hemx ninh nyei nqox, fai ninh nyei auv, fai ninh nyei gorngv waac mienh. Mbuo zuqc muangx i bung ndaangc. Liuz mbuo yaac zuqc hiuv duqv mbuo nyei fu'jueiv, mbuo nyei mienh se benx zuqc haaix nyungc mienh. Muangx taux dorng, liuz corngh dangh, zuov hiuv duqv wuov bung ndaangc, mbuo cingx daaih manc-manc haih gorngv. Weic zuqc da'baav mienh, mbuo ganh dorngc liuz nor, ninh mbuo ziouc siepv nyei daaih gox fienx, daaih nduov mbuo sienx ninh mbuo ndaangc, muangx ninh mbuo ndaangc, weic ninh mbuo mv dorngc liuz yietc zungv nyei zuiz naaic bun mienh ndaam nzengc. Da'baav mienh aah, bienv waac yaac haih bienv, haaix nyungc yaac ninh ganh gorngv, ninh ganh zoux, mv baac dangh ninh maaic bun mienh nzengc mi'aqv. Mbuo buatc jiex nyungc mienh nyei fai? Nyungc mienh naaic nzuih henv, liuz yaac ngaengc, nzuih ngaengc mbuo ziouc nzunc mienh nzaeng jaax ni. Nor gorngv meih naaic mv gaengh daic hnangv, nzuih ngaengc aqv. Mbuo mienh naaic se gorngv daic njiec ndau mingh lauh deix nor, mbuo yietv namx daaih ninh ngaengc mi'aqv orqc. Naaiv nor gorngv taux mbuo mienh nangh mienh mv horpc zuqc nzuih ngaengc nor. Mienh nangh mienh nzuih ngaengc naaic se gorngv liuz yaac mv laengz gorngv, zoux liuz yaac mv laengz zoux, yietc zungv ninh bienv bun mienh, nyungc-nyungc mv benx nyei ninh maaic bun mienh ndaam. Liuz ninh ganh ndaam kuv mengh, orqv nyei mengh, waaic nyei mengh bun mienh ndaam nzengc. Maaih deix i hmuangv zuqc domh mienh caeqv se weic haaix diuc? Weic zuqc mbuo mv muangx waac, mv hoqc muangx ndaangc, muangx nduqc bung hnangv. Mbuo nyei fu'jueiv dorng jaa cuotv gaengh mingh, Mingh douc ninh mbuo i hmuangv nzaeng jaax liuz, daaux nqaang nzuonx daaih lorz maaih domh mienh. Maaih domh mienh hnangv daaih nor zoux. Da'faanh ninh nzuonx daaih gorngv, Ov, meih nyei laangh hnangv naaiv hnangv wuov, meih nyei weiv naaic hnangv naaiv waaic hnangv wuov waaic. Mbuo zoux domh mienh nyei mienh longx-longx zoux oc. Meih muangx waac nyei ziangh hoc, muangx gaax naaiv zien waac mbu'ziex gouv, jaav nyei mbu'ziex gouv. Muangx deix mv baac mv zeiz haih muangx nzengc. Oix zuqc zuov taux duqv wuov bung nyei waac ndaangc. Mv zeiz hnangv naaic nor, dauh baav mienh aah, yie maaih deix nyungc nor heuc nzuonx gox ninh nyei maa, mbuox ninh die gorngv ninh mbuo nyei cai ndongc haaix waaic, hnangv deix nor gorngv ninh mbuo, hnangv deix nor zoux doqc, zoux duqv ninh mbuo mun haic. Zoux mbuo benx domh mienh nyei mienh yaac za'gengh haiz mun gau, zungv zoux daaih aengx gauh mun ziex dangh wuov ninh mbuo ganh aqv. Liuz mbuo muangx nduqc maengx nyei waac hnangv, ziouc zoux mbuo dingc mienh nyei zuiz. Gorngv mienh ndongc naaic mv benx nor, oix guangc se guangc aqv. Mv longc daaih mv dungx korv-fiqv aqv. Mbuo ziouc gorngv cuotv ndo waac maiv horpc zuqc gorngv nyei waac. Mbuo ziouc mingh caeqv fu'jueiv nyei jaa, caeqv dorc doic fai muoc doic, nziex doic nyei jaa yaac maaih. Nzunc baav ninh mbuo nzaeng liuz jaax ga'qiex gaengh fiu, ninh mbuo gorngv qiex dauh waac. Qiex dauh waac naaic ciouv nyei, za'gengh gorngv nor, dongh nyungc waac naaiv mbuo maiv gaengh horpc zuqc muangx nyei waac se dongh norm hoc nyei waac. Dauh dauh mienh qiex jiez nyei ziangh hoc naaic, mbuo nyei waac naaic kungx waac ciouv hnangv, gorngv daaih mv benx nyei waac. Mv baac mbuo oix zuqc hiuv, mbuo zuqc caeqv taux cuotv, mbuo mv dungx mingh bouc mbuo nyei mienh. Liuz zorqv mienh nyei mienh zatv jienv. Mbuo mv dungx hnamv gorngv mbuo nyei fu'jueiv gauh ziangh horngh mienh nyei, mbuo nyei gauh yaauc, mbuo nyei gauh maaih banh zeic, mbuo nyei fu'jueiv naaic ziex nyungc longx haic. Se gorngv ninh longx, zien longx nzengc nor, ninh mv haih caux mienh nzaeng jaax lorqc. Bun cing gorngv fu'jueiv aengx daaih maaih ga'qiex nyei, maaih ninh mbuo ganh nyei eix nyei. Da'faanh benx mbuo fu'jueiv nor, dorngc mv dorngc, mbuo yaac kungx gorngv mbuo nyei mv dorngc hnangv. Liuz mbuo muangx ninh mbuo gorngv nyei waac, muangx douc nor mbuo za'naaic mangc piex mbuo ganh nyei weiv, mangc piex mbuo ganh nyei laangh, fai mbuo ganh nyei mbuangz. Zoux domh mienh nyei mienh oix zuqc hoqc muangx. Zoux fu'jueiv nyei mienh yiem biauv oix zuqc hoqc muangx. Muangx siepv se gauh longx jiex gorngv siepv. Mv baac mbuo mienh kungx daaux daaih zoux hnangv zeiz nyei saah, mbuo jienh nyei gorngv siepv. Nzunc baav laaix mbuo gorngv siepv jiex ndaangc mingh, gorngv liuz haiz nyaiv gamh joux waac, fai duqv yiem duqv gorngv joux waac nzengc, cingx naaic yie gengh gorngv mi'aqv fai ni. Gorngv liuz haiz mv maaih i feix, haiz nyaiv gau, mv hiuv duqv hnangv deix nor haih zorqv duqv nzuonx. Waac naaic za'gengh gorngv cuotv mingh siou mv nzuonx, zien gau mv fiungc aqv. Hnangv naaic nzunc baav naaic, se gorngv mbuo hoqc nyienz duqv nor, gauh longx jiex. Hnangv mbuo mienh gorngv zoux lueic, zoux gong nyei jauv mv zuqc zoux lueic. Mv baac gorngv waac nor mbuo zoux lueic deix mv baac longx nyei orqc. Hnangv mbuo gorngv, aav, lueic la'faanh gorngv aqv, mv dungx gorngv aqv. Aav, lueic la'faanh aqv, lueic mv gorngv aqv lorqc, baac aqv. Hnangv nor nor gauh longx jiex yaac gauh sung jiex. Mv baac mbuo mienh nzengc hnangv nor, mv duqv nzengc lorqc. Ninh hnangv nor gorngv yie, yie fungc kangv, yie mv kangv oc. Mv kangv sic yie ndongc haaix zuqc zuqc gorngv dangh. Mbuo mienh jienh nzioux mbuo nyei nzuih, mbenc ziangx waac, nzioux nzuih meix da'laic nyei zuov jienv taux ziangh hoc hnangv nzuqc ndaauv nor oix nzapv mienh. Dorh cuotv mingh siepv-siepv nyei zorqv mienh nzapv muonc nzengc nor mbuo ziouc a'hneiv gau. Weic zuqc nor hoc mbuo nyei ga'qiex za'gengh haiz biuix-biuix nyei nyungc wuov, haiz nziaamv haiv jangx mbueix daaih mbiotc mbiotc nyei liuz haiv jangx douz sioux naaic gan nqorngv baengh gan normh cuotv nyungc wuov. Mv baac se gorngv mbuo muangx Ging-Sou nyei waac nor, mbuo oix zuqc mv zeiz hnangv nor aqv. Oix zuqc daaux nzuonx daaih muangx nor, siepv-siepv nyei muangx mienh gorngv nyungc mbuo yaac zuqc baeng nor muangx nzengc. Muangx liuz zuov dangh, zuov bun ninh sic namx deix fai, zuov mv norm hoc jiex dangh fai, liuz horpc zuqc gorngv nyungc manc-manc gorngv. Se gorngv mangc daaih haaix nyungc gorngv liuz zoux mv cuotv nyungc nor, se niaa, lueic la'faanh gorngv aqv. Bungx cuotv mingh daaih gauh longx jiex oc. Hnangv nor nor, mbuo laanh oix zuqc hoqc mbuoqc laanh, laanh muangx laanh, laanh yaac taaih laanh. Waac naaic mbuo hnangv deix nor gorngv yaac gorngv duqv nyei, mv baac mbuo zuqc aengx mangc sic, oix zuqc aengx mangc mienh nyei eix leiz. Muangx liuz mv bung, mv dungx la'kuqv aengx naaic dangh wuov bung. Mbuo yietv haiz haaix nyungc waac taux mbuo nyei normh, mbuo mv dungx gaanv jienv gorngv. Mbuo oix zuqc aengx zuov jienv muangx dangh ganh bung ndaangc. Weic zuqc sic naaic ninh mv cuotv lorqc, da'faanh nduqc bung zoux hnangv, ndongc haaix yaac maaih i bung, ninh ziouc daaih haih cuotv sic daaih. Weic naaiv mv dungx bouc mbuo ganh nyei mienh. Horpc zuqc gorngv, horpc zuqc wuotv, mbuo ziouc wuotv. Se gorngv muangx dauh wuotv mv daaih, mbuo yaac mv dungx mingh zatv mienh nyei mienh. Mienh nyei mienh, mienh yaac hnamv. Mbuo nyei mienh, mbuo yaac hnamv. Beiv mienh beiv mbuo, se gorngv mbuo zuqc mienh hnangv nor zoux, mbuo oix nyei fai? Mbuo nyei mienh zuqc mienh zatv jienv, zuqc mienh gorngv doqc, zuqc mienh gaeng jienv ngaatc, mbuo hnangv deix nor zoux. Mbuo oix gorngv mienh, mbuo ganh zuqc aengx daaux nzuonx daaih hnamv taux gorngv, se gorngv dauh mienh benx zuqc mbuo nyei mienh ni, benx zuqc yie ganh ni, hnangv haaix nor zoux? Hnangv haaix nor yaac baac, sic naaic zien nyei sic, mv gunv zaih dangh nziouv zanc hnangv haaix ninh zungv oix cuotv daaih. Mv maaih haaix nyungc haih yietc liuz bingx duqv jienv orqc. Weic zuqc mbuo mienh gorngv jaav nyei waac naaic, siang nyei ziangh hoc mbuo muangx daaih hnangv nyei, zien gau, mv baac lauh mingh lauh daaih mbuo ziouc hiuv aqv gorngv zien sic se hnangv haaix nor, zien waac se dongh haaix joux. Hnangv nor waac se maaih qaqv, mbuo zuqc hoqc muangx. Mv gunv mingh taux haaix mienh gorngv haaix nyungc yaac baac, mbuo muangx mienh ndaangc. Maaih deix muangx liuz mienh mv maaih ziangh hoc gorngv yaac mv benx haaix nyungc orqc, muangx jienv ndaangc. Muangx camv, guai camv. Da'faanh maaih mienh maaih cong-mengh gorngv cong-mengh waac, maaih mienh gorngv Ziouv nyei waac, maaih mienh gorngv zingh ginx nyei waac, maaih mienh gorngv ziex nyungc waac dongh wuov benx kuv waac nyei wuov. Mbuo zuqc longc qaqv nyei, longc hnyouv nyei muangx, muangx taux bun ninh hnangv jangx nyungc-nyungc duqv zipv bieqc daaih nzengc. Zipv bieqc daaih nzunc mbuo ziouc manc-manc ginv aqv. Mv deix longc duqv zuqc, mv deix longc mv zuqc. Mv nyungc zorqv guangc, mv nyungc liouh jienv, mv nyungc dieh hnoi yie longc nyei, mv nyungc dieh hnoi nziex longc duqv zuqc nyei. Se gorngv mbuo jienh muangx mienh nyei mienh, mbuo yaac gauh duqv cong-mengh, gauh duqv dongh wuov mv muangx mienh nyei mienh camv. Jaa muangx camv, jaa hiuv camv, naaiv se gauh longx jiex oc. Tov Ziouv tengx mbuo maaih naaiv nyungc zatv ganh nyei hnyouv, haih hoqc muangx waac, haih hoqc mbuoqc mienh, haih hoqc zoux mbu'ndongx mienh muangx i bung nyei waac. Yiem biauv fu'jueiv yaac hoqc muangx domh mienh nyei waac. Cuotv wuov naaiv mingh hoqc muangx mienh. Nyungc-nyungc se yiem mbuo hoqc, mv maaih haaix nyungc liemh zeih ziouc cuotv daaih, fai liemh zeih ziouc haih. Nyungc-nyungc zungv oix zuqc hoqc nyei orqc. Tov Ziouv ganh tengx jienv mbuo sienx Ziouv nyei mienh, bun mbuo mv dungx caa zuqc mv nyungc cong-mengh. Mv haih gorngv camv mv baac haih muangx camv, naaiv se benx longx haic nyei. Tov Ziouv bun mbuo maaih mv nyungc cong-mengh, bun mbuo maaih yietc norm hnyouv, lomh ndau wuov jui, lomh mbaatc hlo, weic zaangh horpc zuqc muangx nyei jauv, zaangh kuv waac, zaangh kuv za'eix. Haaix dauh gorngv haaix nyungc mbuo muangx jienv mingh, taux ziangh hoc mbuo ginv, mbuo lorh cuotv daaih, haaix nyungc longc duqv zuqc nyei mbuo daaih daaih longc, haaix nyungc longc mv zuqc nyei mbuo guangc. Hnangv mbuo mienh waac haaix zanc gorngv aqv, se gorngv yie gorngv nyei maaih haaix joux dongh wuov longc mv zuqc nyei, tov mbuo guangc nqoi. Naaiv se longx nyei orqc. Gorngv daaih longc duqv zuqc nyei longc, longc mv zuqc nyei se lomh nzoih guangc nqoi. Naaiv se za'gengh zien nyei orqc. Mbuo dauh dauh mienh oix zuqc hnangv nor zoux, weic mbuo mv zeiz ga'naaiv huv yaac siou jienv zorpc jienv ga'naaiv longx mv zeiz orqc. Mbuo oix zuqc ginv nyei. Naaiv se bun mbuo nyei cong-mengh, bun mbuo nyei hnyouv, bun mbuo hnamv nyei jauv zanc-zanc zoux jienv gong, dongh wuov horpc zuqc zoux nyei gong wuov. Hnangv naaic mienh muoz-doic, ih hnoi ziangh hoc yaac nzengc aqv nor, tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun mbuo yietc zungv mienh muoz-doic oc, bun mbuo siepv nyei hoqc muangx mv baac donc dangh orqc. Liuz nqa'haav manc-manc gorngv oc. Baengh orn nyei yiem. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc.